banduk rakhi dise koi ho. Etu bhal kotha na ki? Aya, bacha ke na banduk rakhi dia tu na ekdam nohobo laga kam kurise de etu tu. Etu nohobo. Banduk dhuri kena Ukraine war te jabi na. Bacha khan ke banduk point kuri di kena maribo laga bhabana kuri na ki? Etu ki mota hoi na ki? Mota manu hoile toh alag dushman ke jabi na. Ghor te bacha khan ke biya kam kuri bole mana nai, kotha mana nai koile toh, manu ke koise koile toh, guli khilabo koi kena threatening kuri na ki? Church leader khan bi. Aji ama khan laga churches society te enaka happen kuri jai ase. Ama khan preacher khan, churches khan bi ki koi ase? Isor laga kotha ama khan vachan te koi kena ase tu na. Ama khan laga na church member khan bhal para guide kuribo laga ama khan laga hath te ase tu. Ama khan bi right te tu kotha olabole ama khan ke bi Isor para wisdom di kena ase tu. Biya karne koa nohoi tu. Manu ke sabole mon nathaka para koa nohoi tu. Church leader khan para bi awaz uthabo laga bishi jaga te ase, hoile ama khan bishi silent chup chup ase tu. Church te preaching kura etu nohoi de. Church te pulpit te khara kuri kena na kura etu para nohobo de. Aji ama khan church leader khan bi etu laga Nagaland te ki happen kuri ase, etu tu voice uthabo lage, bhal kam kuribo lage, changes anibo lage, drugs attack kura, chor manu, sexually abuse kura, etu khan sob tu ama khan church member laga pra hi ulai ase tu. Thun manu ase, tai khan ki tu kiba koile nohobo, tai khan jat ki tu enaka koile tu nohobo. No, enaka bhabana nakuribi. Bacha laga life to barbad hoise, barbad kuri dise. Saitan laga kam to ama khan sob pra niji kuri dibo. Etu Saitan laga kam ase, etu to ama khan tate to khara kuribo. Saitan ke ama khan Nagaland te rule kuribo. Hello viewers, sob ke Jisu morom salam ani ase. Akha kuri ase sob manu bhal thakibo. Aji bi apni khan osor te alag content eko nohoi, hoile bi etu jun to ajikali bishi 14 years bacha tai laga news update every day ama khan ki huni pai ase. Etu karne ami bi voice ekta aji bi uthabo koi kena ahi ase. Sabi viewers khan, ami ekta duita kotha kobole mon ase. Etu victim laga ama jun ase, tai to 3-4 days eku nakhai kena bimar hoi kena ase koi. Nijor laga bacha ki etu khobor huni kena tai laga life to ekta saman nishina khilibole, aro tai laga life to ekta toy nishina na, etu garbage khan pra use kura huni kena kile ama to bimar nohobo? Sorom ase to. Aro mon dukh ase to. Morom lagi to nijor laga bacha. Janwar laga, khuri laga bacha nohoi to. Tai laga ama laga pet pra jonam kura laga bacha. Enaka hadsa de etu log kuri kena life to barbad kuri di kena kile ama mon dukh nohobo? Likha pura nohoile bi, bosti te thaka hoile bi, bakala hoile bi, tai laga ama to manu ase to. Viewers khan, etu ekta question ase de. Etu case to sosta pra nohobo lage. Etu ekdam serious laga kotha ase de. Etu bi ekjoni nohoi, ama khan itya to kisa bishi huni pai ase. Accused kuntu ase, ekta he nohoi, aro bi tinjon huni ase to. Aro tate bi ama khan bi milai na kotha ki ki koa huni pai ase. Naga manu khan, ami Naga manu khan ki koi ase? Etu ki ase? Acha, tai laga baba Dimapur te pongchi kena ase, na? Town te bera manu nohoi, kheti ja manu ase to. Kheti, bosti te bohi kena kheti kam kura ase to. To baba tak sabi Dimapur te pongchi kena bacha logo ek bar dui bar he etu bi short time te he log kuri di kena ase. Oi, tai khan bhal para sai ase, guide kuri ase bacha na. Hoile bi baba bi sabi na, Dimapur tak pahunchi kena nijor laga bacha ke log kuribole, aya, sati khan, Christian manu khan, apni khan toh mon te nabikhai. Baba, ama kiman mon dukh ase o. Apni khan bi ekbar bhabna kuri sabi. Log khan para bi ki apni khan ek te ki kuribole ase? Etu toh justice dibo lage. Etu toh eni sasta para nacharibo lage. Kisa bishi alag alag thakibo pare, hoile bi etu bacha minor ase. Tai chukri bi hua nai. Youth life bi nohoi tai. Ekdam bacha, innocent bacha. Na, tai nijor tai pra, tai laga life to khilibole tai khan ke dia nohoi. Ama baba pra bi sabi, baba pra ki koi ase? NLTV aro Global Window, tai khan laga channel te interview te ki koi ase? To etu Garbit kun tu ase, tai ke dia nohoi. Tai kun ase najane koi baba pra. Tai laga didi na bhoini ase, tai pra school porai dibo, education dibo, ami ke, ami pra rakhibo dibi koi kena loi jaise koi to. Kotha pati kuri kena tai loi ja ase to. To etu bi ekta question ase. Kile tai laga bhai no na tai laga kokai ke kile etu bacha 14 years old ama khan laga bacha to kile dise tai ke logote? Khandan hobi, bhai hobi, ki hobi, kun pra risk kurise, tai laga ghor te rakhibo koi kena loi ja to kile ena kurise? Etu to ekta plan thaki kena kura nishina ase. Ekta laga ghor te rakhibo, ekta laga ghor te rakhibo. Ki ama khan to ki janwar ase na ki? Saman khilibole laga apni khan etu to thik nohoi to. Apni khan bi etu hode thakile na, bhabana kuri sabi de. Aji laga situation, aji laga happen kura etu to sob dunia phota hoise de. Naga manu khan, aji ama khan voice utha nai bole to, next day na apni laga bacha ke log kuribo de. Aro third day sabi, etu bacha ke gun point kuri di kena, apni kotha koile ne, kiba koile to nohobo koi kena banduk rakhi dise koi ho. Etu bhal kotha na ki? Aya, bacha ke na banduk rakhi dia tu na, ekdam nohobo laga kam kurise de etu to. Etu nohobo. Banduk dhuri kena Ukraine war te jabi na. Bacha khan ke banduk point kuri di kena maribo laga bhabana kuri na ki? Etu ki mota koi na ki? Mota manu hoile to alag dushman ke jabi na. Ghor te bacha khan ke bia kam kuri bole mana nai, kotha mana nai koile to, manu ke koise koile to, guli khilabo koi kena threatening kuri na ki? Ami tu etu kotha kobo. Ami karne, apni tu etu kotha tu nakobo lage, koile bi eku nohoi. Ami tu na sida sida manu ase. Ki tu right ase, ki tu wrong ase, ami koi. Comment section te bi apni khan ki ki likhibole ase, likhibi. Ami bi ekta bacha khan laga baba ekta ase, ami bi. Nijor bacha ase ami bi. Aro fourth point te, ama khan leader khan ki kuri ase? Mother Association ki kuri ase? Alag alag organization, hoi, condemnation letter tu sob pra likhi kena ase. Hoile bi, etu laga case te ama khan chop chop bohise koile nohobo. News channel te, nohole video bana, na, tai khan laga comments te ahi kena, hoi, right ase, kuribo lage, na, kotha ko, etu likha pra tu nohobo de. Voice out kuribo lage. Voice out kuribo lage. Aji kali ama khan Nagaland bishi bia pra jai ase. Aji etu seriously action kura nai koile, justice dia nai koile tu, kali porsung etu pra bi dangor bia Nagaland te log kuribo. Aro khobor hona hisab te, etu bacha tu etia tu sabi, tai laga bhabana te etia tu suicide kuribo laga tu etia tu bhabana ahi ase koi. Aya, manu ase toh na. Tai la life kina thakibo? Tai etu bhabana kore, sorom ase toh. Hoile bi ami etu bacha ke kobole mon ja toh, eku nohoi, apni mon dukh nakuribi. Apni nijor suicide kuribole apni bhabana nakuribi. Bosti manu khan pra bi, aro ama khan jati manu, Naga manu, sob pra tai laga life, tai ke ama khan care kuribo. Tai ke mon dangor kuri dibo. Ek din toh tai laga dream bhal ekta kuri dibole ama khan bhabana kuribo. Tai laga mon te aro dimag te bia bhabana aha toh, bia kam kura etu laga ama khan hatai dibole ama khan koshish kuribo. Khantam manu khan ki koi ase, bacha ke ama khan bhal pra guide kuribo. Ama khan sob ase. Church leader khan bi, aji ama khan laga churches society te enaka happen kuri jai ase. Ama khan preacher khan, churches khan bi ki koi ase? Isor laga kotha ama khan wachan te koi kena ase tu na. Ama khan laga na church member khan bhal para guide kuribo laga ama khan laga hath te ase tu. Ama khan bi right te tu kotha olabole ama khan ke bi Isor para wisdom di kena ase tu. Bia karne koa nohoi tu. Manu ke sabole mon nathaka para koa nohoi tu. Church leader khan para bi awaz uthabo laga bishi jaga te ase, hoile ama khan bishi silent chup chup ase tu. Church te preaching kura etu nohoi de. Church te pulpit te khara kuri kena na kura etu para nohobo de. Aji ama khan church leader khan bi etu laga Nagaland te ki happen kuri ase, etu tu voice uthabo lage, bhal kam kuribo lage, changes anibo lage, drugs addict kura, chor manu, sexually abuse kura, etu khan sob to ama khan church member laga pra hi ulai ase to. Thun manu ase, tai khan ki to kiba koile nohobo, tai khan jat ki to enaka koile to nohobo. No, enaka bhabana nakuribi. Enaka bhabana nakuribi. Ama khan ajikali Nagaland Christian khan bishi ama khan na Isor ke bhoi nahoi kena manu ke bhoi kura bishi preacher khan bi ase. Isor jana manu bishi enaka kuri ase. Plains manu khan na ama khan mission kam kura jaga te sabi, tai khan to mon bodli kuri kena Isor jani kena tai khan moribole bi bhoi nai. Bhal kam karne hosa bi tai khan to Isor jani kena mon te thik tai khan Isor laga kam kuri ase. Ami bi bhal kotha kor karne enaka laga kotha te ami bi moribole bhoi nai. Eku nohoi. Bhal kotha karne, kotha koa karne, media te ami aha karne, kun bia kobole ase kobi. Hoile bi ami to enaka to chup chup bohibole mon nai. Ami la mon to ena ase. Sita sita ase de ami to. Ami bia karne koa nohoi. Kun ke bi against kura nohoi, hoile bi aji huni huni kena, dikhi dikhi kena ama khan enaka bohibo naki? Silent thakibo naki? Etu to uthabo lage to. Etu to tai khan laga kam ase. Tai khan, etu to ama khan laga kam ase, nohoi, enaka nohoi to. Sob ama khan laga kam ase. Ama khan laga joga te ase to. Kile kotha nohobo? Nokobo. Kobo ami to. Eku nohoi. Ami ke bia ase kobi, eku nohoi. Ami etu utha karne tai to enaka kobo laga nohoi, right nohoi, enaka kobi, eku nohoi. Isor hi jani ase. Ami ki bhabana mon te ase, ami ki koi ase, ami bishi morom kura pra, etu bacha ke morom kura pra, ami etu laga awaz to uthai ase. Bacha laga life to barbad hoise, barbad kuri dise. Etu karne ami bi khusa ase. Manu ase to khun bera ase to. Tai khan ke morai dibo enaka koa nohoi to. Tai khan ke enaka kuribi enaka koa bi nohoi to. Hoile bi justice pabo. Ami laga kotha etu ase. Aro etu nishina Nagaland te next time te happen nakuribo lage. Aro society ki ase, ki laga side te ase, right te to sob khara kuribi koi kena ami laga kotha etu koi ase. Viewers khan, etu mon dukh ekta toh ami koi kena aha nishina, victim laga ama, tai bimar ase koi. Sabi, bacha ke Happen kura te ama bi etu laga situation te ama bi murile kun risk lobo? Ki kuribo? Naga manu sob aibi. Enaka laga situation te jat nasabi. Enaka laga situation te khandan nasabi. Bhal rasta te toh bhal samjhai dibi. Ama khan bosti manu ase, ama khan koile nohobo, enaka nathakibi. Ki laga rasta te kotha voice uthabole ase, uthabi. Etu ase. To etu ami bar bar koi ase, justice dibo lage, ki laga law, ki laga section te ki ase, etu toh pabo lage koi kena, etu laga khobor huni thakibo de koi kena apni khan ke janai di ase. Aro ami bishi khushi pa toh Dimapur te thaka alag alag organization, union khan kiman jon madad kuri kena jai ase. Mon mili kena etu laga kam te kuri jabi. Isor ama khan laga upor te thakibo. Saitan laga kam toh ama khan sob pra niji kuri dibo. Etu Saitan laga kam ase. Etu toh ama khan tate toh khara kuribo. Saitan ke ama khan Nagaland te rule kuribole nadibo koi kena etu janai di ase. Aro media khan kiman jon news channel pra Hornbill aro Nagaland News aro etu Global Window khan kiman jon Dimapur te Nagaland te news dia manu khan ase. Apni khan alag alag jaga te public karne fight kuri dia aro apni khan pahuncha karne bishi khushi pai ase. Aro aha din te bi aji kinaka khara kuri ase, etu nishina apni khan khara kurile Isor pra apni khan ke bi aro wisdom di kena Naga manu bishi bachabo koi kena ami laga kotha yate ses kuri ase. So.